Twambĩĩsye, mũyumbe wa Mwingi West Charles Ngusya Nguna easya kana ngavana wa kaunti ya Ilovi nĩwaĩlĩte kũtavya Akenya kĩla kĩnooaie ũla eĩ MCA wa Kariobangi ya ĩũlũ Joel Munuve, ũla ũnatiwe nĩ thayũ ĩtina wa ũwau wa kavinda kakuvĩ. Nguna easya kana kĩkw'ũ kya MCA ũũ ũla umĩte kĩsionĩ kya Nzelũnĩ Mwingi West kĩĩ kya kawaida, aikũlya mĩvĩa ĩla ĩkonetw'e ta ũla wa ĩsalũ DCI kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa kĩ-nthĩnĩ kũmanya umo wa kĩkw'ũ kyake. Lina Mũsangi nũkũtwambĩĩsya. Otuma ngethi syake sya ũkiakisyo, MP ũũ wa Mwingi West Charles Ngusya Nguna nĩwaweta kana kĩkw'ũ kya MCA ũũ wa Kariobangi North Joel Munuve kĩnaĩ kya kawaida kana natural death. Oweta kana ngavana wa kaunti ĩĩ Ilovi Johnson Sakaja nĩwaĩle kũelesya umo wa kĩkw'ũ kya MCA ũũ, na vala ũnatiwe nĩ thayũ matukũ mavũthũ ĩtina wa kũvanĩĩwa kũthakya mũswada wa kũmũng'uthũla ũtongoinĩ ngavana ũũ wa Ilovi. Nĩosa mwanya ũũ nĩkiakisye family ya Joel Munuve kuma kũla Nzelũnĩ, ũla ũnaĩ MCA ngalĩko sya Nairobi County, na mwana ũsu anaumĩte constituency yakwa. Ĩngĩ nĩmũkiakisye mũno on behalf of andũ ma Mwingi West onthe kwa jumla nũndũ wa kũsya Mheshimiwa Joel Munuve. Kĩndũ kya kelĩ, kĩkw'ũ kyake kĩnaũkie ĩvinda yĩĩ ũna present ya impeachment motion. Na vai na doubt mwana witũ kwawa ũaiwe nĩ andũ ala manaĩ na personal vendetta nake nũndũ wa kũete syĩndũ ila sinethĩlĩtwe nzũku sikwĩkwa katika Nairobi County. Tau Nguna nĩwenda ũkunĩkĩli kũthiana umo wa kĩkw'ũ kya MCA ũũ kwambĩĩsw'a. Silikalĩ itũ ya Kenya ĩlikĩlĩle kĩndũ kĩu na ĩtũtavye nĩ kyaũ kĩnooaie John, nũndũ mwana witũ kwawa ũnauwe. Na Mheshimiwa, vala wĩ, nĩnĩsĩ anatetea andũ maitũ ma Kenya nũndũ wa ũtũmĩa wa mbesa naĩ katika Nairobi County, na nĩtũkũlya ngavana wa Nairobi County atũtavye na aelesye kĩkw'ũ kya MCA kyumanie ata. Nĩwe wĩsĩ. Nguna aneenea kyathĩnĩ kya ũnenge atwai ma mota sya bodaboda license ĩtina wa kũmina maũvundĩsyo, na vala atwai ma mota ii mbee wa 900 mavikĩte kũtetheka kumana na ĩseso yĩĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga mbanga lelũnĩ. Ĩĩ phase ya kana kũnengane license Mwingi West, na itwanengane license 101, na amanyĩw'a angĩ nĩ 101, kau total nĩ 201, na kwa oyu nĩtũnenganĩte license 911 katika Mwingi West. Kuma twanzĩa ĩseso ĩno ya kũnengane license, ngarama ĩmwe ya mũndũ ũla ũkwĩkwa nĩ silingi 15,000 mpaka ũkose license ĩno ambayo ĩke expire 2028. Kau nĩ ĩseso nĩthĩlĩtwe ngũtetheesya bodaboda nĩ kenda tũ reduce accident ila syĩthĩlĩtwe na Mwingi West katika Kenya yonthe. Ogu nĩyo ĩnarangĩwe ta the less risk county, constituency Kenya yonthe nũndũ wa methĩlĩtwe mate na mbanga nyingĩ kũtũ compare na constituencies ila ingĩ. Na ingĩ nĩngũkũlya colleagues syakwa syĩ 289 mainge mũvano nĩthĩlĩtwe ngũnenge ana bodaboda licenses nĩ kenda nũndũ industry nĩ nene na ĩthĩlĩtwe na accident mbingĩ, tũnyivangie accident ila twĩthĩlĩtwe asyo. Nĩ mũvea sana. Kuma wodinĩ ya Ngutani Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi.